bazar. He, sir. Tongo. Tongo, sir, tongo. Fishery office age tongo do. Ga oboni joto riri khata tongo. Jaga. Ge chwng tabuk oro to chwng habwi tong maya sir. Abo chwng abo khainai khe, hwnkhe borok abo chwng kosto chwng ma khainai khe sir. Obono fishery office. Obono fishery office. Mono khe thang thang rok khe. Ha? Fishery oro chole, o jaga se jaga. Obono kagoj, ang mono samani. Obono buma jago. Pura odet ma jago obo jaga. No, obo repairing khaikhe wng thang phiya. Repairing khaikhe hamnai. Mo teisa satung pura khaikhe mo teisa khak di. O hingke. Ang o hingke city. Ganganagar phai sopaikha. Tini o kaisa land sale o Ganganagar. O land sale chwng tini inspection khainai. Tarpore tini oro Babulal tongo, tini aro bo thanai. Ani logi tini TTAADC haphangni land tax ni cooperative ni DO logi tongo, officer tongo, tei oroni o lands ni MD tongo, tei oro joto MD tini ex election o batanai bo masa tongo, bo tongo, chwng naikha oro lands je tong, tabuk je tongmani, oro belai lands kam khe choliya, rang puisani obab, ebong state sorkar rang rina soya, oboni bagwi state sorkar no ang dristi akorson khe sao, o land tax no Ganganagar o chalokna hinkhe motamuti borokno rang puisa help khaina nangnai, ebong borokni o nok bo ekdam sitra, o nok baina nai tongo, onno nok khaina thang khai rang puisa ni proshno, ebong oboni bagwi bo tini state sorkar, Tripura ni BJP sorkar no ang dristi akorson khai borok no help khaina wngthun Ganganagar o backward place, oroni borok rok onek obab ocheton no tongo, rang puisa ni problem, borok no oro kwbangma problem tongo, ei problem no solve khaina bagwi borok ni thani ani hambai.